بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. أعزائي الطلبة والطالبات، طلاب الصف الثاني الثانوي، إن شاء الله النهاردة هنتناول ريفيجن يونت 10 من كراسة جيم التفاعلية أو من بوكليت جيم، ولكن دايما كلنا البداية مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. بالنسبة عندنا اليونت 10 طبعا تناولنا من قبل يونت 7 8 9 والوحدة 7 والثامنة والتسعة والتستس اللي عليهم، والنهاردة إن شاء الله نتناول يونت 10 والأسئلة اللي على يونت 10 فقط من كراسة أو من بوكليت جيم. بالنسبة ل question number 1, most famous people are usually followed by newspapers space who look for good shots, news readers, editors, photographers, writers. طبعا هنا most famous people معظم الناس المشهورة are usually followed by newspapers. photographers يعني الصور، الناس المشهورة طبعا أو المشهورين بيكون لهم أو بيتتبعهم الصور المنشورة في الجرائد. ولكن هنا نيوز ريدرز القراء، editors المحررين، writers الكتاب، لا ده الناس المشهورة بيتتبعهم الفوتوغرافرز اللي هم المصورين اللي بيصوروهم. يبقى photographer اللي هو المصور. Number 2, the naughty students refused to speak that breaking the window was his fault. الولد المشاكس naughty refused رفض ان هو تحطيم او كسر الشباك as was his fault ان هو ده خطأه. deny يعني ينكر، ولا assume طبعا يفترض، admit يعني يعترف او يقر، reply طبعا هنا admit رفض ان هو يعترف ان هو اللي كسر الشباك أو ده كان خطأه. The college will only space 12 foreign applicants for the chemistry department. Select يعني هتختار، replace تحل محل، dismiss تنفي أو تستبعد، detest يبغض. طبعا هنا select الكلية، والonly select هتختار فقط 12 foreign applicants يعني 12 متقدم أجنبي. The young Japanese bride يعني الزوجة اليابانية الصغيرة wore a space Japanese kimono on her wedding في حفل زفافها. Modern يعني حديث، dated يعني طبعا مؤرخ أو تاريخي يعني، traditional يعني التقليدي. طبعا التراديشنال معروف أن عندهم ده الكمون ده الزي التقليدي في الزفاف. The actor الممثل was nervous كان متعصب about his space as it was car chase يعني سيارة car chase which would be full of danger كانت محيطة أو ممتلئة بالخطر. view يعني منظر، scenery منظر، scene طبعا مشهد، landform يعني طبعا هنا اللي هي تضاريس، طبعا هنا scene. الممثل was nervous about his big scene يعني كان متعصب من مشهد الكبير اللي هو تحطم أو تصادم سيارة. What's the correct past form of we visit Paris؟ عايزين ال past form من we visit Paris. We had visited Paris، ولا هنا we have visited Paris. we had طبعا الاختصار we had visited Paris. we we would visiting Paris. طبعا هنا we had visited Paris. الباست بيرفكت we had apostrophe دي اللي اختصار had. If you space my advice the accident wouldn't happen. لو انت كنت في نصيحتي ما كانتش الحادثة وقعت. If you went طبعا هنا would have والتصريف الثالث حالة if الثالثة، وحالة if الثالثة بيقابلها ماضي تام يبقى letter B. If you had taken لو انت كنت أخذت بنصيحتي. When he arrived, Amal wasn't there. She spaced about 5 minutes before. When he arrived, Amal wasn't here. His lift was leave had left. طبعا هنا when he arrived ماضي بسيط قبلها طبعا أمل wasn't there. She had left يبقى معنى كده ان هي ماضي تام غادرت، يبقى ماضي تام had left. When I got back لما عدت مرة تانية nobody spaced the washing up. I was furious. Nobody hadn't done ولا hasn't done ولا had done. I did. طبعا nobody مفيش حد. no هنا ادت لي معنى النفي يبقى had done مفيش حد قام بغسل الأطباق. At first في البداية I thought I spaced the right thing but I soon realized that I spaced a big mistake.
At first I thought I did ولا had did ولا had did، طبعا الجملتين. I thought I did، وعندنا هنا that I had ولا I had done و had made ولا had done made ولا did made. طبعا هنا at first I thought I had done the right thing but I soon realized that I had made. يبقى عندنا ماضي تام هنا ماضي تام لأن الفعل thought والفعل realized that والpast perfect يعني وراهم الماضي تام، ودي جملة منفصلة عن التانية. بالنسبة لكويز نمبر 2 في Unit 10 choose the correct answer from A, B, C or D. Number 1 the cosmetics company is going to space its new perform next week. طبعا شركة العطارة eject ولا evade يعني تتلاشى، attach هترفق، launch هتطلق، its new طبعا هنا هتطلق أو تشن حملة دعاية launch. The Ministry of Health يعني وزير الصحة offered a special number to call in case of a corona. طبعا هنا يعني خصص أو عرض رقم خاص للاتصال في حالة كورونا evaluation تقييم، emergency طبعا هنا طوارئ في حالة كورونا emergency يعني طوارئ في كورونا. My cousin made a big mistake. أخويا أو ابن عمي عمل خطأ كبير when he got space in a fight with some students at school and he was badly injured. intended ينوى executed طبعا هنا involved طبعا involved يعني تورط. when he involved يعني تورط في معركة أو عراك مع أصدقائه أو زمايله في المدرسة. Ancient Egyptians قدماء المصريين space are the most admired tourist attractions all over the world. يا ترى ancient Egyptians regulations mountains جبال monuments آثار. طبعا هنا ancient Egyptian monuments آثار مصر are the most admired يعني إيه بمحل إعجاب من الكثير من المنجذبين للسياحة حول العالم. My father refused to give me والدي رفض إن هو يعطيني position مكانة treaty يعني معاهدة contract ولا permission طبعا permission to go to the cinema because I didn't get high marks in at least. طبعا هنا permission وطبعا في عندنا permission وفي عندنا permit. permit ده اللي هو طبعا تصريح مكتوب أو إذن مكتوب، ولكن permission اللي هو oral يعني بالشفهي. After putting the letters into the mailbox لما وضعنا الخطابات بعد ما وضعناها في صندوق البريد هالة realized that stamps إن طوابع البريد on them didn't put يعني لم توضع hadn't put ولا hadn't been put. طبعا stamps hadn't been put realized ماضي تم وراها بس هنا passive مبني المجهول لأن السم لم توضع عليها طوابع البريد. When I space خالد had already done هم لما عدت خالد had already done ماضي بسيط ماضي تام. فين البسيط عندنا when I arrived ليه؟ لأن عندنا الماضي التام في الجملة التانية. space had they eaten اللي بيجوا في صيغة الاستفهام وبكون في الجملة التانية ذا اللي هي مين no sooner. عارفين no sooner had والفعل والتصريف التالت والجملة التانية الماضي البسيط بيسبقها ذان. لكن hardly طبعا بيجي معايا ايه when. hardly had I finished my studies لسه قايلينها حالا hardly بيجي معاها when يبقى hardly ايه في جملة الماضي البسيط بيسبقها when. after من غير فاعل يبقى الفيرب فيه ing after meeting وعين مغمضة مجرد ما شفت after ومفيش فاعل فالفيرب بلس ing. بالنسبة للتست برضه هناخد منه التشويس تيست on unit 10 بالنسبة للصف الثاني. An internet space can reach a truly global audience more than any TV or radio station can do. An internet publication ولا طبعا الانترنت بابليكيشن نشر spread يعني نشر برضو broadcast طبعا بس إذاعي يبقى an internet broadcast can reach ممكن يصل truly global audience لجمهور أكتر من الراديو والتي في. next week الأسبوع القادم our program will be space the young director about his latest movie. next week our program will be reviewed يعني سوف يراجع interviewing
ولا replied ولا عندنا هنا recover. طبعا هنا letter new program new or next week our program will be interviewing يعني هيجري لقاء صحفي أو لقاء أو مقابلة شخصية the young director مع المخرج الشاب. The World Handball Men's Championship يعني مسابقة أو بطولة الرجال كأس أو الرجال لكرة اليد. Egypt 2021 made national and international space address يعني عنوان dresses lines خطوط headlines عناوين articles يعني مقالات. طبعا هنا headlines. Egypt 21 made national يعني مصر 2021 هتقوم بعناوين محلية وعالمية headlines. أحمد حلمي's last movie يعني آخر فيلم لأحمد حلمي was absolutely space and made a great success وعمل نجاح باهر. brilliant يعني كان لامع متألق. awful فظيع. awkward يعني مرعب. terrible فظيع. طبعا هنا brilliant يعني متألق. نهضة مصر is the name of the space which stands in the middle of a square named after the Cairo University. exploration اللي هو اكتشافها. invention اختراعها. sculpture اللي هو تمثال. scene طبعا هنا نهضة مصر is the name of the sculpture التمثال which stands in the middle اللي بيكون في منتصف الميدان named the Cairo University وطبعا لجامعة القاهرة. The UN is working through diplomatic space to find solution for the war in Yemen. The UN اللي هي United States اللي هي الأمم المتحدة is working through the diplomatic stations محطات canals يعني قنوات مائية channels يعني قنوات طبعا تلفزيونية channels. The policeman asked me رجل الشرطة سألني why I space my car in that place. why I leave ولا leave طبعا asked ماضي يبقى هنا ماضي تام. why I had left ليه أنا تركت. why I had left هنا ماضي بسيط ماضي تام لأن الحدث تم قبل الآخر. By the time my brother's friends came at 6 p.m. he spaced his dinner. He had finishes will finish was finishing. طبعا هنا he had finished ماضي بسيط by the time والجملة التانية ماضي تام. عارفين القاعدة by the time ماضي بسيط ماضي تام. Dina spaced to Nadia all day and was very sad. Dina hadn't spoken, wasn't spoken, doesn't speak, isn't speaking. Dina hadn't spoken يعني لم تتحدث لديليا all day طول اليوم. all day and was sad. was هنا ماضي يبقى عندنا الفعل ماضي تام. hadn't spoken كل دي طبعا مضارع وطبعا ده جملة passive وانا مش بدور على passive مع مجهول انا عايزة الجملة بتاعتي مبني للمعلوم. Yesterday my daughter flew in an airplane for the first time in her life. She spaced in an airplane before. She never flies. She had never flown. She was never flying. She has never flown. She had never flown. Space seeing the snake I was frightened. طبعا مجرد ما شفت الثعبان I was frightened أنا شعرت بالخوف. Before seeing قبل ما أشوفه. when seeing ولا as soon as مجرد ما شفته ولا on seeing طبعا هنا on seeing يعني بمشاهدة السنيك I was frightened. طبعا on بيجو ing. The house was dirty المنزل قذر. It is based for weeks. It had cleaned ولا hadn't cleaned طبعا ولا have cleaned ولا hadn't been cleaned طبعا hadn't been cleaned لأن الجملة passive. It hadn't been cleaned. What's the correct past perfect form of we can rent a car. عايزين past perfect من we can rent a car. We had rent a car. We could rent a car. We had been able to rent a car. We had been able to rent a car. We had been able to rent a car. we had لأن طبعا هنا كان اللي هي بتساوي في المعنى would be able to. كان بتساوي أو اللي هي المعنى الصح could بتساوي would be able to had been able to. After dinner I served the dessert that I spaced the afternoon before. After dinner بعد العشاء I served the dessert
اللي هو التحلية that I prepared اللي أنا أعدتها، ولا I had prepared after the before or the afternoon before. طبعا هنا المفروض الإشارة إلى حاجة حدث أول اللي هو had prepared that I had prepared اللي أنا أعدتها. I was surprised to find out that he had been in Italy a week before his mother came. ولا had come ولا has come ولا was come. طبعا before ماضي بسيط وقبلها ماضي تام، فعندنا الماضي التام يبقى هنا الماضي البسيط اللي هو came. No sooner had the police left the scene than. no sooner عارفين إن بيجي في الجملة التانية أو المقابل ليها than. بالنسبة للبث newspapers remain an important source of news for several reasons لأسباب عديدة. The first of these is that the older generation الأجيال الكبيرة still prefer to read ما زالوا بيفضلوا read their news this way, which is because they have traditionally thought a newspaper over the years and so don't wish to change or simply don't know how to do so online in some cases. In addition to this, newspapers also come with other supplements such as a magazine كمجلات and television guides أو كتب استشارية للتلفزيون and source of entertainment and sources ومصادر للترفيه such as crosswords أو الكلمات المتقاطعة. This makes it more attractive مما يجعلها أكثر جاذبية for some that going online لمن أو عن ما الذين يدخلون على الإنترنت. However, though newspapers may not disappear completely, the internet يعني ربما لا تنتهي الجرائد تماما. The internet is likely to become the more dominant source of news over time. يعني يظل الانترنت dominant يعني غير مصدر للأخبار. It's common يعني شائع at the present time to see people getting updates on the latest news يعني تحديث الأخبار from the internet من على الإنترنت rather than the traditional method من الطريقة التقليدية of reading a newspaper. This is primarily because young people and tend بسبب أن الشباب طبعا tend يعني بيتجهوا to read the news online and prefer not to pay for it ويفضلون عدم دفع أموال لها. So those reading newspapers the older generations الأجيال الكبيرة will gradually decline سوف decline يعني تنتهي. This links in with the second reason السبب الثاني which is that as media companies start to see a drop income from newspapers printing them will become unprofitable يعني غير مربح and they will be forced to find ways to make money from news online من الأخبار على الإنترنت. In conclusion في الخاتمة although newspapers remain popular today they will gradually be replaced by the desire to read the news through electronic sources يعني بتنتهي أو بالتدريج بيحل محلها اللي هو الإلكتروني أو المصادر الإلكترونية. This may be a sad loss given their history يعني إعطاء تاريخ but unfortunately لسوء الحظ it's an avoidable development يعني تطور أو تنمية غير جذابة أو عدم اجتنابها. Older generations أو الأجيال الكبيرة still prefer to read this news through newspapers, the internet, the radio, the computer. طبعا ما زالوا بيفضلوا قراءة الجرائد newspapers اللي هي الجرائد العادية. To some people, newspapers are more attractive than online as they provide sources of entertainment يعني بتزودهم بمصادر للتسلية ما زالت بتزودهم مصادر التسلية. come with other traditions يعني بتتفق مع تقاليدهم. are cheaper أرخص both A and B. طبعا لو جينا نبص provide source of entertainment برضو صح. come with other traditions بتقاليد أخرى له طبعا both A and B. Two of the following words are synonym of the word dominant influential يعني مؤثر. طبعا هنا dominant يعني هنا بيترأسهم dominant يعني ايه رئيسي كده معناه ان هو influential. minor يعني ثانوي. leading يعني رائد. weak ضعيف. controlled متحكم. طبعا هي later influential يعني ما زال بمؤثر. dominant يعني
بيسيطر عليهم أو leading يقودهم. طبعا dominant يعني يسيطر أو يقود، أو رائد يعني في المعنى كرائد في الشيء ده. The best title to the passage is the internet is the source of news. إن الإنترنت ده مصدر للأخبار، ولا means of getting news يعني وسيلة للحصول على المعلومات والأخبار. Newspapers are good means of news. الجرائد أفضل وسيلة للأخبار. The oldest likes and dislikes ما يحبه ويرفضه أو يكرهه الكبار. طبعا هي الباسج بدور عن means of getting news and information. means يعني وسائل للحصول على المعلومات والأخبار، سواء النيوزبيبر سواء الإنترنت and so on. ومن هنا وصلنا لنهاية حلقتنا بالنسبة لأسئلة يونت 10 من بوكليت جيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.